Ife twalahiri KTV tikukupemphani kuti tapangani like, share, komanso subscribe alendo nonse pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana osasira panjira video iyi. Ndowu mmene tiyendetsere boma chifukwa ndikutenga boma atene. Ine ndikutenga boma ili. Kwa amina kundiopa. Chifukwa ndikuopedwa atwini. Ine ndikuopedwa. Akula mukwadzi wa inuwo akuopa ineyo. Amene mwine ndamene angawine awo akuopa ineyo. Chifukwa ndi alliance yayikulu kwambiri posa ma alliance onse. Alliance yantundu wanji imene? Ndi alliance ndi Mulungu. Amene mwatsamira inu pa pamene Thanthwe long'ambikalo inu mwabisala mmenemu ndi akunjenjemera nane. Koma sakumanenako kuti ife tikuopa wina wako abisala pa Thanthwe long'ambika sakumakutchula nkoni ito a smart suite. Akata nditchule akundipanga advertise ndiye akukana advert hotel. Amalawi nkhani yakalangale khale mbiri yakale mudzachita chiyani? Pabwera kuphanjoka ndi kudula mutu. Kuphanjoka kudula mutu. Tikadula mutu katangali watatu. Kudula mutu osati kubwezeresa zimene tinacho sakale chifukwa cha zomwezo iyayi. Kudula mutu kudula basi tu. Utiyo kodi mutu wake mukudula? Leadership. No, but now you are the leader. So tidula sobanyi mutu. No, Mr. Swira. Inuyo ideo mendu wone yani. I could be wrong. Koma nuona that you are obsessed ndi leadership imene ili pano ndi ambuyoyi. So all you are talking about is awawa. Izo zotavomereza. We are on September 17, 2025 and you are the president. Muchita chiyani kuti tithane ndi Katangale. Musakambe sozodula so mitu yo tadula kale. Takusankhani inuyo. Na kuyambira apa going forward, what are you doing? What are you doing differently kusiyana ndi mitu modulayo? That's what I want to know. Mene mana kuti kudula mitu ndiyo twathana ndi Katangale. Muka ikapo ineyo mwathana ndi Katangale. Mudzachita chiyani? Katangale amayambira ku mutu. Nkupapanga mulinjoka mutsogolera zongo kamba ngati kutchalichi nkupapanga zina mzilezi kundiyipira zokamba za chikhale moyo wako chikhale chikhalidwe chako. Ndiye pamene tikupita ku chisankho cha September 16 Amalawi ena mwina kutheka kuti akopeka ndi mmene mayankhulira kuyankhula mwamkwiyo kuyankhula ndithu mopya mtima ndi mfundo zitino zimeneno atsate makamaka za smart suite zimene zingakope Amalawi kunena kuti pa anthu 22 amene akupita ku chisankho koma wanga akhale smart suite. Ineyo ndikuyima pa choonadi. Akutero do a smart suite akuti iwowa akuyimira pa choonadi koma betu sitasiya afotokoze bwino lomwe zambiri muzimva mmene tiyendere ulendowu mmene tiyendetsere boma chifukwa ndikutenga boma atene. Ine ndikutenga boma ili.